bisimilla. Bismillah mbiɗo waɗan mon ɗo yimiri komi pullo holko woni wonde pullo woni wonde pullo tan ko muynuɗo ngal yumma e baba tawra kono jiɗɗo ngal ko jannguɗo jangguinɗo ngal ko balluɗo gollande rendo lollugo e o yonta hande darjiɗo soble leñol wona haside farnoriɗo o ko jingguɗo hayso wona jangguɗo coyniɗa pullo ganda noddire pullo noto taw fulɓe ne ñaahe jaabo taw pullo ne fiye ɓooro agaɓe baali kamenayi e julankoɓe daara min fulɓe foof ini ceedi inde kam yanggue kewmen ñalɗi pin e guure min so gendiyankoɓe noddi soɓe garani ɓe gardani hayso ngakkani tekmat ɓen kewani jangguɓe kono ɓe keedani caggal ganda danawal e ɓarawal faddude e jamre pengal aɓe gandi ko leɗɗe cafrata aɓe piita so naggue huuni aɓe ciifo kode kammu so yeehi ha jamma jinguingal gandal mama tawra pinal koye fulɓe heddi fulɓe yo ketto tesko kinɗi kam leñol jeyɗa ɗe mecce kam ko liggode waɗano rendo juɓɓudi ha newo gurdam guila e mamiraɓe men ɓennuɓe ɓen kam gona jangguɓe kono aɓe gandi ko mecce pirta ɓe mbaɗi jonggue denɗiragal ɓe mbaɗi yeena e taniragal kay mbimi foof ko gotum ko e galle goto dawɗen kinɗe mecce caari men jangguen guiwen majjere nden mbaɗen haɓɓere tiiɗen no ɓalale ɓakkere ñagoɗen jeyɗo moƴƴere ya barke abbere tantani e jabbere debbani e luggere yorani e hokkere weɗaki e sokkere unade wonti longguere ñamnoɗo doole moƴƴere yo Allah addu kawral ya barke baba Adama sifande Abou Mamadou Ba jaabuwal Pulaar sawtowol Maymouna Ifra Ly leegal sifaa duɗal gayna